أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Allahu tabaraka wa taala wi, walladhina, ɓen, yunfiquna, ɓe no nafka, amwalahum, jawle maɓɓe ɗen, ri'a annaasi, hara ko fii yiina hollugol yimɓe ɓen ko ɗum ɓe dépensirta. Waɗooɓe wi'a ko sadaka, kono hara ko fii yo yimɓe yi'an ɓe, yo yimɓe nanan ɓe. Kamɓe kadi ɓe waɗii ɗum, ɓe waɗii ɗum. Ɗum haray fus alaa njoddi ka Allah. So faala yo Allah yoɓe, a ƴettay jawdi maa ndin, waɗaa ka welata Allah, hara naa fii nani nani, wonaa fii yiinori. Kala ɓen nafkayɓe jawle mun ɗen ri'a naas, hara ko yiinagol yimɓe ɓen, wala yu'minuuna billahi, tawa ɓe gomɗinaa Allah, wala bil yawmil aakhir, wonaa ñalaande sakkitiinde ɓe gomɗin. Yaani, wonaa iimaanu billahi puusi ɓe waɗugol ɗum. Ko ɓe waɗiri ɗum woo, ko ɓay ɓe heɓay ɗon innde, ɓe heɓay nani nani. Wi'ee kaari kadi waɗii ɗum, kaari kadi waɗii ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yakuni shaytan, kala mo seytaane laati, lahu, wonande mo, qarina, wondiiɗo, fa sa'a, haray bonii, qarina, on ɗo wondiiɗo makko. Kala tawɗo ko Ibliisa, o ƴetti njaatigi, haray o heɓi njaatigi bonɗo. Sabu no waɗa ɗo, a ƴetti jawdi ma laaɓundi, a waɗi sadaka. Kono seytaane, o ara o bonna anniye ma on. O waɗa yaa yiɗu ka ɓernde ma, ko wacceede e maneede, wi'ugol kaari waɗi, kaari waɗi. Buy e okkooɓe hannde ko ɗum ɗon woni haaju mum. Ko yo ɓe yime, ɓe wacce. Kaari waɗi ɗum, ko kaari waɗi ɗum. Ko nana, nanta innde makko lolla, ko ɗum woni haaju maɓɓe. Subhanahu wa ta'ala wi, wa maada alayhim, ko honɗum heɓaynoo ɓe? Ko honɗum heɓaynoo ɓe e lette maa tampere? Law amanu billahi, si ɓe gomɗinno Allah, wa yawmil akhir, ñalaande sakkitiinde, wa anfaqu, ɓe nafki, mimma razaqahumullah, ko Allah arsiki ɓe kon. Yaani, si tawno ɓe attorno iman billah, hara ko iman billahi on puusi ɓe haa ɓe waɗi ɗum, hay fuy waɗataano ɓe. Hay fuy heɓataano ɓe. Ɓe heɓayno moƴƴere. Wa kana Allahu, Allah laatike dey, bihim, e maɓɓe kamɓe yimɓe, alima, ko annduɗo. Mo anndi gooto ɓe ko waɗi kon, mo anndi kadi ko honɗum o waɗiri e ko fii honɗum o waɗirani. Inna Allaha la yazlimu, o tooñataa, misqala zarra, ko fotata wano peɓum zarra. Zarra hun ko piihun kun annduɗaa, la tura bi mujarradi ayn, wa bi ayni mujarrada. Yiitere ɓooriinde nii tun waawataa kun yi'ude, hakkee ko kun fanɗi. Ko il faut heɓa ko wallito ma yonnanaade kun haa yi'a wano aalaaji ɗi ɓe yaltini ko njanɗinta piyoto koy, koy microscope ɗi. Ma ɗum huunde wootere wano ɗo tewlde ɗen si yulii ɗo, loyngol naange naatiri ɗo, a yi'ay koye mene menen no nder, koye ama nder ton, ko ɗum wiyetee zarra. Ɗum ɗo ko asgharu shay, ɓuri fanɗude huunde. Allah joopii fii zarra ka Qur'aana, joopii kadi ko ɓuri fanɗude. No won nokkeele o wi'ay, "Wala asgharu min zalika wala akbar illa fi kitabin mubin." Holli mo annduno law no woodi ko ɓuri kadi zarra mum fanɗude. Kun zarra mum kadi kun fecco pecce pecce. Ko ɗum waɗi ko bombuuje moƴƴinaaɗe e ɗum ɗo ɗen ɓurata saakitaade. Ɓay koy ɗo kañum koy ruuyay koy alaa ka koy yaɗɗa. Ɓe wiyata bombe atomique. Koy ɗon ɓe ƴetti ɓe huutori haa ɓe moƴƴini. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Inna Allah la yazlimu", Allah tooñataa misqala zarra. Ko fotata wano zarrawel, wano guɓel zarra, o tooñataa ɓii Adama. Si Allah lettii goɗɗo tun, anndu ko bonnere makko. Wa in taku, warenna si kun laatike, kun zarrahun, hasanatan, ko moƴƴum neɗɗo on golli, wa zarrahun, yudaa'ifuha, Allah suwindiranay mo ɗum. Wa yu'ti, Allah no okka, min ladunhu, immorde ka makko, ajran azima, njoddi mawnude. Moƴƴere nde o ti waɗi nden, ko kun fanɗi woo, tawi tun ko moƴƴere o waɗi. O waɗiri kadi sabu Allah, Allah suwindiranay mo ɗum haa mawna. On anndi Allah no faalaa e neɗɗo on male. Si ko bonnere nde ɗum ɗon, kono kun foti non, ko non kun wallinirtee. Allah ɓeydataa ɗum, sakko wona Allah tooñii mo. Fa kayf, yaani ko honno ɓee ɓiɓɓe Aadama waɗoyta? Ko honno ɓee yimɓe waɗoyta, iza ji'na, si men addoyii, min kulli ummatin, e mofte kala, bi shahidin, seedeejo maɓɓe on, yaani annabaajo maɓɓe on. Wa ji'na bika, men adde an kadi, ala haa'ulaa'i, e hoore ɓee julɓe ɗoo, shahidan, ko an woni seede. Ko honno nden ñande ɓe waɗata? Ha? Yaani Allah subhanahu wa ta'ala no yeƴƴintina yimɓe ɓen fii ñalaande darngal hulɓina ɓe. Ɓe wi'i Nelaaɗo ɲande goo, ɓe maakanno Abdullahi ibn Mas'ud yo janngan ɓe Alqur'aan. Abdullahi ibn Mas'ud ko neɗɗo mo Allah wowno Qur'aan. O wi'i, "Ko honno mi janngirta Qur'aanaare nden e dow maa ko e maa nde jippinaa, ko an haani janngude men jento?" Nelaaɗo maaki, "Uridu an asma'ahu min ghayri." Miɗo faalaa nde nande e juuɗe goɗɗo goo no jannga nde hara naa min. Abdullahi Mas'ud o ƴetti ngol corte woni sa. Nelaaɗo no heɗii. O soggi haa o hewti ɗoo. O wi'i ɓantagol makko tawi Nelaaɗo gite maɓɓe ɗen fof no waɗi goosandi bonɗi. On non, ko aya hulɓini, Nelaaɗo wi'i, "Hasbuka, hasbuka." Nelaaɗo wi'i, "Accir ni yoni. Ko mi wi'no ma lan faalaa jentaade ko yoni. Yoni oo ɗoo aya tun yoni." Ha? Sabu Allah subhanahu wa ta'ala holli nde ɲande ko ɲalaande hulɓiniinde. Ɓe wi'i ko ɗun ɗoo ɓuri mawnude e hulɓingol. Ko ɗun no nanndita, wa si paykun ma bonni ɗoo, a wi'i mo, "Hannde, hannde si mi nanngii ma, haaɗaa ɗon." A anndi alaa ko o miijataa ko a waɗay mo nden ɲande. Kono si a wi'i mo tun, "Hannde si mi nanngii ma, mi piyete," o annday ko piggal tun. Haray mo anndi lanni. Kono si a wi'i tun, "Hannde si mi nanngii ma, si mi nanngii ma, kamba haaɗaa ɗon." O miijoto, alaa ko o miijataa ko a waɗataa mo. Ɗun ko hulɓingol, ko naw'un mina tafwi, ko noone no hulɓinirte. Allah wi'i tun, ko honno ɓee yimɓe waɗoyta ɲande men addoye kala mofte seedeejo maɓɓe on? Yani, ɓe no jokki diina fof, annabi maɓɓe on addete wona seede maɓɓe. Wa ji'naa bika, men adde an kadi, alaa ha'ulaa'i, hoore ɓee ɗoo, shahiida, wona seede maɓɓe. Ko honno ɓee yimɓe waɗoyta nden ɲande? Ɓay no hulɓi. Ɓay so wi'i yawma izin ɲande, yawaddu hino yeloo, alladina ɓen kafaru yeddunooɓe Allah ɓen. Wa asawu rasula ɓe woopi yamiroore Nelaaɗo Allah on. Mahman kanu, kala ko ɓen non laati. Hay ko nodditiiɓe julɓe. Naafiqan ko heeferaaɓe ɗa. No woodi ɓe jaɓi Islam, kono si hewtii ka yamiroore Nelaaɗo, wi'aama e sunna Nelaaɗo jokke ɗon ɓe ɗurno fof, ɓe jaɓataa. Ɓen kamɓe ko ɓe tawi ɗum tun. Allah subhanahu wa ta'ala nden ɲande yeloyto ɓen yeddunooɓe Allah. Wa asawu rasula, ɓe woopi yamiroore Nelaaɗo nden. Nelaaɗo waɗiri ni, kamɓe ɓe waɗiri. Nelaaɗo maaki ɗum, kamɓe ɓe waɗi ɗum. Tawi ɓe humpaaki. Ɓen no yeloo law tusawwa bihim. Hara ɓe fonnindiraama al ardu e leydi ndin. Haanino ɓe liwlode e leydi ndin. Ɓe watte mbullaari ɓe liwlode e leydi ndin. A ndi satti ka. Nokku goo wi'i, yaqulul kafir, ya laytani kuntu turaba. Nden ɲande yedduɗo Allah wi'i, ay haanino Allah watta mo mbullaari. O kadi o wi'i, yawaddu no yelo alladina kafaru ɓe yeddunooɓe, wa asawu rasula ɓe yeddi Nelaaɗo Allah on, ɓe woppimo ko yamirooje makko. Law tusawwa bihim, hara fonnindirte ɓe al ardu e leydi ndin. Wala yaktumuna Allah, ɓe suuɗataa non Allah hadiisa yewtere. Alaa ko ɓe waata wolde ko Allah subhanahu wa ta'ala nanata maa ko anndaa fii mun. Ɗum ɗon holli intérêt moolanaaɗo no woodi e jokkugol Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bone moolanaaɗo no e lunndagol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki hadiise goo, ɓe maaki Allah no fodi ɓe weendu, wi'etee ɗum Kawsar, yarɗo e mayru woo, o ɗonɗataake hande kadi. Haray ɗon ka yi'e makko artataa e makko. Ɓe maaki jeyaaɓe non ka makko kan yahoya yargol ɗon. Malaa'ika ɓen ƴetta ɓole jandi piya ɓe yilta ɓe. Nelaaɗo ara wi'a, "Ummati, ummati, ɓee ko e mofte an ɗen jeyaa, ɓee ko e mofte an ɗen jeyaa, yani ɓee ko e julɓe ɓen jeyaa." Malaa'ika ɓe wi'a Nelaaɗo, "Innaka la tadri ma ahdathu ba'dak." Malaa'ika ɓe wi'a Nelaaɗo, "Ɓee ko wi'tiiɓe julɓe, kono a anndaa ko ɓe sincunoo kon ɓaawo nde iwɗaa aduna. Hiɗa anndunoo ko ɓe sinci kon, a anndayno ɓe ko nodditiiɓe e mofte maa ɗen, kono ɓe jeyaaka e majje." Donc, nodditoragol e mofte Nelaaɗo Muhammad ɗen, sarti mun ko ɲentingol kadi Nelaaɗo Muhammad. Si a ɲentintaa mo, ko wi'tiɗaa ko a mofte makko jeyaɗaa ko nafataa. Misal wi'i, yeddunooɓe Nelaaɗo ɓen, woppunooɓe Nelaaɗo ɓen, ɓe yeloyto, haanino ɓe fonnde e leydi ndin. Parce que kala a golluɗo gollal, il faut Nelaaɗo holloyee ngal. Ko kanko wonata seede. Wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Kono seede, ko Nelaaɗo arata wi'a, "Hii, ngal ɗoo gollal ko ɗum mi wi'ani on." Wara ɗum mi alaa. Tawi Nelaaɗo wi'inaa ɗum adduno, haray on timmati kam. Ya ayyuha alladina, hay kono ɓe amanu gomɗin, la taqrabu salata, wata on ɓatto julde nden, wa antum sukara, tawa hiɗon suli, hatta ta'lamu, haa anndon, ma taquluna, ko wowloton ka nder julde. Ko ɗo woni aya ɗimmo arɗo fii yewtugol fii beere, on saa'i fof hari beere harminaaka. Beere nden harmira honɗun tadrijiyan, seeɗa seeɗa. Wano hari, artay fow fayda ko yaray ɗun. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, sina sella hakkille maɓɓe ɓen. Donc, tawi kadi no woodi ko himmi ɓuri ɗun. Yimɓe ɓen yo janngu tawa aqida, ɓe jannga gomɗinal Allah subhanahu wa ta'ala, haa iman tabita ka ɓerɗe. On saati kala ko ɓe wi'a ɓe accito haray no hoyi. Kala ko ɓe wi'a yo ɓe waɗu haray no newi. Kono si goɗɗo alaa iman billah, ko wiɗa yo waɗu won sattani. Ko wiɗa yo accu waɗan sattani. Kono si iman billah woni ka ɓernde, ko wi'a yo waɗu wo, o waɗay. Ko wi'a yo accu wo, accay. Ɗun en Allah noddata, "Ya ayyuhal ladina amanu, if'alu kaza. Ya ayyuhal ladina amanu, intahu an kaza." Ha? Waɗee huunde kaari, ma accee huunde kaari. A yarano en feƴƴino mo. Suratu Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala, "Yas'alunaka anil khamr wal maysir, qul fihima ismun kabir wa manafi'u linnas." On ɗon aaya, o arno o joopi, parce que o wi'i, "Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima." Arno o joopi ko wonde ko beere nden ko boni. Parce que o wi'i ko junuubu mayre on ɓuri bonde e ɗi intérêt gon ton kon. Joom haqqille fof faamayno ɗon jaka beere nde moƴƴa. Ɗo kadi o ari o wi'i, "Tawa ɓe ɓado julde nden, hara hiɓe suli." Ɗo kañum kadi no ɗuyta yimɓe ɓen e mum. Hay si tawii harminaa few. Kono si ɗa anndi ɗo jooni, ɗa harminanaa argol ka julde. Ka fana, par exemple, ɗa suli. A anndi a ƴettataa bimbi, parce que a ƴettude bimbi sula, on si jokkondira ɗon haa fana ko taarno suli. A juulataa fana ƴettaa ɗon beere, parce que ɗa anndi aɗa yalan kala aɗa suli. Wano non, non, non. Haray lutti honno, lutti tuma ɓe wi'ude jeeƴa am, non, non, o ƴetta ɗum. Wonno ɗo e bimbi hara iwi. O wi'i, "Hatta ta'lamu, haa anndon ma taquluna ko wowloton." Waɗi goɗɗo si haqqille ɗen alaa, no gasa o yaha, o inna mo du'aade o huɗitoo. O inna mo du'aade o huɗitoo. Wano buy e maɓɓe, o ƴettuno naati e julde, wowla, jannga aayeeje Qur'aana ɗen bonna, yiltindira ko yiltirtaake. Haa Seydina Umar tan ɗum wi, "Ha, mino nde beere harmina nan." Kanko gila law mo tawtuno ko harmingol beere nde. Parce que ko wiyata beere nde no waɗi ko. Tano hulɓe. O wi, "Wala junuban, wata on ɓatto kadi julde nden hiɗo wonde e janaaba. Illa abiri sabilin, sina hara ko taƴayɗo laawol, hatta tagtasilu, haa lootoɗon." Ɗum firi ɗon piiji buy, no waawi wonde ko wata on ɓatto nokkuure ka juuletee ɗon tigi, juulirde nden tigi, hara harmay wondude e janaaba on, haa o looto. Sina hara haaju maa yanu, taƴitugol rewa e nder juulirde nden, yahana goɗɗum, maa arta, tawa laawol goo alaa sina ɗum. Haray beru ɗum ɗon hiɗa newna. Woɓɓe kadi firi abiri sabili on wo sina hara ko wayata. Na, ɓanno wonɓe wayatude ko wonɓe ƴettude laawol. No woodi firirɓe non. Ɓen ɗon no newni he wonduɗo e janaaba yo ñeeɓu e juulirde. C'est-à-dire kadi ko firirɓe non ɓen, ɓe wi'i ɗo na ɗum faanda. O wi'i ko ittitaaɗo illa abiri sabili wo sina hara ko neɗɗo wayatude tawa janaaba heɓii ma ton, a alaa ndiyan ɗon, taa ko juula. Ɗon ɗawa ɓadaade julde nde juula. Si janaaba on wata haɗi ma juulude. O wi'i hatta tagtasilu, haa lootoɗon. Ɗum kadi ko, wano al abru ko taƴitugol ɗum. Donc, ɗon kadi ko firo naniijo. Wa in kuntum marda, so laatike hiɗon nawni. Jooni, janaaba heɓii on. Ɗon haɗa ɓadagol julde, ɗon wondi e janaaba. Yo non nawnaare kadi no nanngu ma nden, ɗo yiɗaa ya looto fewndo ɗon. Sa lootike, nawnaare nden ɓeydoto. Maa ndikkugol maa ngol neeɓay. A wala safar, maa ɗon e hoore yaadu, janaaba heɓii on hoore yaadu. On anndaa ka itton ndiyan ka looto ɗon, on hoɓɓe. Aw jaa'a, maa ari ahadun, goɗɗo minkum e mon. Min ghaa'iti, o immike ka hurgo njano. Yaani, weyi, o hurtoyi haaju makko ka hurgo njano. Ko hurgo njano maa to ko fof. Ya, te ghaa'it, asli mum wo ka jippiti e leydi ndi, maanaa ka unciti. Wanno si ɓe yehino ka ɓaawo hoggo, ɓe ndaara en ka ɓuri uncitaade, ɗum ta ɗon haaju maɓɓe on. Nodditiraa ko yaltoytee kon innde nokkuure ka yaltitee. Woni, aw jaa'a, maa ari ahadun, goɗɗo minkum, min al-ghaa'it, immorde e huntugol haaju makko, ko hurgo njano maa to sooko. Aw lamastumu nisaa, maa on memondiri e sonnaaɓe. Ɗo kadi na memondira simple wa. ko memondiral, haray ko faandaa ɗon ko jimaa, ko renndiigu. Si tawii na renndiigu ngun, haray ko memugol wondugol e tuuyo. Hara ko memugol wondugol e tuuyo, memugol debbo on e, yaani e ɓanndu makko ndun, nokkeeli ka addata tuuyo on tigi no wonde ndiyan yalta e on tigi hara o anndaa. Ɗum ɗoo on fow si heɓii on, falam tajidu ma'an, nde ɓaali ndiyan ko lootoɗon maa ko salligoɗon. Fatayammamu, haray kaame, sa'idan, e leydi, tayyiban, laaɓundi. Famsahu, mowlon, bi wujuhikum, geece mon ɗen, wa aydikum, e juuɗe mon. Oo ɗoo ko aaya gooto e aayeeje Saamam ɗimmo on, en aray mun yeeso Suuratu Maa'idati. Yaani holli kala ko heɓu maa e bonnitayɗi laaɓal maa ngal. Foti ko tayre mawnde nden, ko nden woni wondude e janaaba nden. Foti janaaba on, ko debbo maa ɗo rennduɗaa, maa ko nii hoyɗitorɗaa. Kala no waawi wonirde, ndiyan yalti on tigi woni wonduɗo e janaaba. Maa ko tayre tosookere heɓi o wona yahugol hurgo. O wi'i ɗun ɗoo fow si heɓii on, ndiyan no woodi kono hiɗa nawni. Maa ɗun hiɗa e hoore laawol, ndiyan alaa heɓaade. Ɗun ɗoo fow o hawtiri, o wi'i, "Falam tajidu ma'an." Ɗun ɗoo fow holli ko si ndiyan heɓaaki, maa ɗan heɓude kono gollitirgal ɗan ngol no satti, no wondi e ngan. On saa'i kaamamuyee dagoto, dartoto place lonngal, dartoto place salligol. O wi'i, "Fatayammamu, taame, sa'idan tayyiba. Famsahu, mowlon, bi wujuhikum." Ko Allah yewti on, ko ɗun fuɗɗorte ka kaamamuyee, ko yeeso ɗun watten mowleede. Wano yimɓe ɓen ɓe janngataa fiqhu, tawi buy no neno taamoɗo, ɓe tappi ka leydi ko juuɗe yi'ataa ɓe mowla. Bus ɗa faala ene, si tawi tun na jannguɗo, o tappay fiya ɓe sooɗo. Ɗun ko khata. Ka tappi juuɗe ɗen ka leydi, ɗa newna honkugol nde wootere, maa wuttugol nde wootere, tawi ko barmin tawa no noddi ka juuɗe ma. Kono ko direct ka yeeso ma tawa. Nelaaɗo maaki, piiji ɗi Allah yamiri ɗin fow ko fabda'u ma bada Allahu bi. Ko yo fuɗɗor ko Allah fuɗɗori ko. Ɓay ka salligi kadi, nde Allah wi famsahu wujuhakum, ko geece, o wi ka faghsilu wujuhakum, ko yeeso wattete looteede. Si araa non ka juuɗe, si araa ka hoore, si araa ka koyɗe. A waawataa adorde ɗun ko sakkitora en ɗan. Ɗoo kadi ko non, ko yewti ko yeeso mun e juuɗe. Juuɗe ɗen kadi no yona ɗoo, ka daande junngo ɗoo. Nelaaɗo kadi ko non jannirnoo Ammar bun Yasir, nde o yahunoo, janaaba heɓi mo. O wi'i o miijitori huunde kon no laɓɓitorta, o waali ka mbullaari, o talli, o ruggi. O yi'ata kulle ɗen no waɗa non maa coloy ɗum. O ari o fillani Nelaaɗo, Nelaaɗo wi'i no yonayno ma tun nde warrata ni. Nelaaɗo tappi juuɗe maɓɓe ɗen, nde watte ka leydi, ɓe mowli yeeso maɓɓe ngon, ɓe mowli newe maɓɓe ɗen ɗiɗi. Tappande wootere, mowlande ka yeeso e ka juuɗe. Haɗa hekka. Wano si ama yadu, junngo wi'aaka ko haa ka coɓɓuli juuɗe. Ɗun ɗon annda. Hay ka salligi, aydikum, juuɗe mon ɗen ko newre nden ɗoo wi'a. O wi'i non ilal marafiq, jooni yahi haa ka coɓɓuli juuɗe. Kono ko ɗoo woni fuɗɗorde nden. Aydiyakum ila. Coɓɓuli juuɗe ɗin ko gaaya, ko ka haaɗayteeɗo. Si wi'aama sariqu wa sariqatu faqta'u aydiyahuma, wi'aama gujjo junngo ngon yo taƴe, naa gango taƴete, ka daande junngo ɗoo. Ko holli yadu, ana ɗun ɗoo no yana, newre nde. Inna Allaha, Allah, kana, o laatike, afuwa, ko yaafotooɗo, ghafuura, ko haforoo kadi. Yani mo yaafo, neɗɗo bonnuɗo o yaafora mo ni. Neɗɗo on kadi, si o bonni kadi, o waɗi istighfaaru ka makko, kanko Allah, Allah no hafrana mo. Yani surra mo. Hara o nanngitirtaa mo bonde nde bonde, ko wiyetee ghafuur. Asli ghafuur ko satr, ko surrugol. Ɓawɗo yilti e ŋiñugol Alyahuud, o wi'i, "Alam tara, a yi'aali, ila alladhina, faade ɓen, uutu, okkaaɓe, nasiiban, geɓal, minal kitaabi, ka deftere." Maanaa ɓe janngi haa ɓe faami, yashtaruuna dalaala, ɓe wattita ɗun ɗon e majjere, ɓe suɓoo majjere. Wa yuriiduuna, hiɓe faandii kadi, an tadillu sabiila, nde majjoton laawol ngol onon julɓe kadi. Kamɓe on ɓe majjii haa gasi, ɓe faalaa kadi yo on majju onon julɓe. Wallaahu, ko Allah, a'lamu, ɓuri anndude, bi a'daa'ikum, ayɓe mon ɓen. Allah ɓuri on anndude ko homɓe woni ayɓe mon. Wa kafaa billah, Allah yonii waliyan, giɗo. Wa kafaa billah, Allah yonii nasiira, ballo. Yani neɗɗo yo hoolor Allah giɗo, yo hoolor Allah ballo. So a hoolorike Allah, Allah yonante kala huunde. O O wi'i non ɓen ayɓe mon, o firi ɓe, min alladina haadu. Ay wi'ino, "Wallahu a'lamu bi a'daikum." No waawi wonde hari a anndaa ko homɓe. Jooni non o yeeti ma ɓen. O wi'i, "Min alladina haadu." O immorde e ɓen alyahuuduɓe, hay sinaa ɓe fof, mais ko e maɓɓe. "Min alladina," immorde e ɓen haadu alyahuuduɓe. "Yuharrifuna alkalima," hiɓe waylita konnguɗi ɗin, "an mawadi'ihi," ga e mbaalooji majji. Yani kala ko Allah yamiri, ɓe sansay no Allah yamiriri non. Ɓe itta mbaaloodi konnguɗi Allah ɗin. Kono ɓe wi'irano, ɓe wi'i hittatun, kamɓe ɓe wi'i hintatun. Ɓe sansi, fii tun yewruɓe bonni ko Allah wi'i kon. Allah subhanahu wa ta'ala, kan kadi o lettiri ɓe sabu ngol konngol ngol ɓe sansi ɗon. Ɗon holla en konnguɗi Allah ɗin ɗi waylataake. "Wa yaquluna," hiɓe wi'a, "Sami'na," men nani, "wa asayna," men yeddi. Ɓe na ɓe nani, kono ɓe sali koy. Allah subhanahu wa ta'ala ɓoroyno fello tuuru ngo adde maɓɓe, ɓe ɓe jaɓata tawraata. Ɓe wi'i, "Sami'na," ɓay fello ngo yehi, ɓe wi'i, "Wa asayna." Kono fello ngo woni ka ko'e maɓɓe, ɓe wi'i ɓe jaɓi, ɓay fello ngo yehi, ɓe wi'i ɓe sali. "Wasma'," hiɓe wi'a Nelaaɗo, nanu, "ghayra musma'in," wata a wonu nananteeɗo. Ko ɓe faandi ɗo kamɓe ko mantugol nu. Yara no ay ko yimɓe ƴoƴuɓe. Kono tawi ko huɗorgol mo Nelaaɗo ɓe faandi kamɓe. Allah non faami. Allah no anndi yimɓe ɓen fof ko miiji ko. Ɓe wi'i, "Wasma' ghayra musma'in." Yani ko nanu, wata a wonu nananteeɗo. Maani wata Allah, wata a wonu nananteeɗo. Fii way si huɗay. "Wa ra'ina," hiɓe wowla kadi ra'ina on. Ko ɓe haɗano wowlugol kon. Allah wi'ino, "Ya ayyuhal lazina amanu la taqulu ra'ina." Ka Surat Baqara. Na wi'eede makko e haalaaji ɗin fof ka ɗemngal Arab. Wano ra'ina ka haala Arab e ra'ina ka haala al-Yahud, ko nguɗɗi no nandi men ɗi serti. Ka haala Arabu, ko ndaaru men, maa ƴeewu men. Amma ka haala Arab, kamɓe si ɓe ra'ina yeeso, haray ɓe huɗiima maa ɓe yenniima. Jooni non, julɓe ɓen ɓay arayno haa yeeso Nelaaɗo wi'a ra'ina, tawa kamɓe ko ɓe faandaa ko yo Nelaaɗo e huccitu e fewtitu e maɓɓe, wattana ila e maɓɓe, ndaara ɓe. Julɓe ɓen kañum ko ɗum faandi. Ɓeeɗa kañum kadi ara wowla ɗum, kamɓe hara ko ɓe faandi ko huɗugol Nelaaɗo, yennugol mo, hoynugol mo. Allah non subhanahu wa ta'ala wi'i, ɓay no woodi konngol nanndungol e maggol, jooni sanzengol ɗo no julɓe, wi'e unzurna, ndaaro. Onon jooni, so on ari hay Nelaaɗo, wi'e unzurna, taw wi'i ra'ina hannde kadi. Tawi si ɓe haɗi Alyahuuduɓe wowlugol, Alyahuuduɓe nawno gaɗɗo wowlude. Allah jooni haɗi julɓe ɓen. Tawi non ɓeeɗa kañum no kontini, haa julɓe ɓen haɗiti, kamɓe ɓe jokki ɗon. Holli ko ɓe anni ko yennugol. Ɗum waɗi so wi'i wa ra'ina, hiɓe wowla kadi ra'ina on. Ɗum ko konngol huɗirngol ma yennirngol ka maɓɓe. Layyan ɗum ɗo fof ko woñugol, ko ooñugol bi alsinatin ɗenɗe maɓɓe ɗen. Ko ɓe ooñi ɗenɗe maɓɓe ɗen, ɓe woña ɗe, ɓe sanza konnguɗi ɗin. Ma ɓe halla ɗenɗe maɓɓe ɗen fof no wayi. Wa ta'nan e cukkugol fi diine, diina kan. Ko sabotugol diina kan ɓe faala. Wiyetee cukkugol huunde ko sabotugol nde. Walaw annahum, si tawno kamɓe, qaalu, ɓe wi'uno, sami'na, men nani, ɓe haaɗa ɗon, hara ɓe wattaali ghayra musma'in. Wa ata'na, ɓe ena men ɗoftike, hara ɓe wi'aali asayna, hara ɓe, ko ɓe wi'no, sami'na, men nani, wa ata'na, men ɗoftike. Anndi, ɗa ko ɓe wi'i ko sami'na wa asayna. Ɓe watta place asayna on, ɓe watta ɗon ata'na. Wasma', ɓe wi'a kadi nanu, hara ɓe wattaali ɗon ghayra musma'in. Ay. Walaw annahum, si tawno kamɓe, qaalu, ɓe wi'uno, sami'na wa ata'na. Hara ɓe wi'no, men nani, men ɗoftike, lonto ka ɓe wi'no ɗon, sami'na wa asayna. Ɓe inna wasma', yaani nanu ma wonu nananteeɗo, hara ɓe wattaali ɗon ghayra musma'in o. Parce que ngol ɗo woni konngol huɗirgol ngol. Wanzurna, ɓe wi'a, unzurna, place ra'ina on. Hara ɓe jaɓuno kamɓe kadi wattitude ɗum, ɓe wowlirano ɓe wi'irano. Lakana, ɗum laattono khayran lahum, moƴƴere maɓɓe. Wa aqwama, ko ɗum ɓurayno feewande ɓe. Walakin, kono waɗi si ɓe duumi e ɗiiɗa konnguɗi, la'anahumullah, Allah huɗino ɓe, bi kufrin, sabu keeferaaku maɓɓe ngun. Fala yu'minuna, ɓe gonɗinta illa qalilan, sira seeɗa. Neɗɗo huɗaaɗo woltaa ko feewi, woltaa ko moƴƴi. Ya ayyuhal ladina, hay kono ɓen, utul kitaaba, okkaaɓe defte. Yani ko atti lislaam, Yahuuda e Nasaara. O wi, aminu, gonɗine, Allah noddi ɓe haa gasi. Wi ɓe yo ɓe gonɗin, gonɗine, bima nazzalna, nde deftere nde men jippini e Muhammad, ko Alqur'aana o. Musaddiqan, hinde goongini, lima ma'akum, ɗen defte wondunooɗe e mon. Qur'aan no gomɗini, Tawraata no gomɗini, Injiil. Kono non gomɗingol nde Tawraata e Linjiila, na wayde nde iwtira e ɓaawo majje, maa nde dakora yo sariya ɗen on gollitire. La, ko jippinɗo ɗen ɗon, on jippini Qur'aan. Donc, ko kanko ari, wi'i jooni ko o sariya Qur'aana ɗo, o faala e ñaawitira e hoore leydi ndin haa ñande darngal dari o. Yimɓe ɗoftii ɗum, salii o ko ɗum. Ɗo no wi'iri juulee ni, arata na goɗɗo forsa juulay. Kono iwtataa julde nden no farli, hay si fof accitii julde. Donc, ɗo kañum kadi shari'a Islaam on, ko on adda ko kuwafa ñaawa aduna Allah fof, hay si tawii woɓɓe ɓen jaɓaali. Kono on iwtataa ɗum, ko ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɗum o muuyi, ko ɗum o ɓaɗɗi. Ko ɗum wayi so wi Qur'aana musaddiqan lima ma'akum. Si a waɗooɓe jidaal ɓen, wano chrétien ɓe ɓen, ma yahuudu ɓen, faa yeddo siwa ɓe julɓe ɓen, ɓen a si Qur'aana no gonɗin defte amen ɗen, haɗi jokkon sariya amen o awa. La. Qur'aana ko wa muhayminan alayhi. Kayre woni ko laamii ɗeya defte fof, kayre woni supérieur hoore ɗeya defte. Waɗee ɗum ɗon, min qabli ko adii, gonɗinee nde Qur'aana min qabli ko adii, an natmisa nde men montata, wujuhan, geece. Yani atto men waylude geece moƴƴe ɗen, men watta geece bonɗe. Parce que no gasa neɗɗo on ka o fennit ka aranun tun o duumii ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala hay o faaloya peewal, o feewataa hande kadi. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, ko nii o waɗiri ɓe sabu o duumiri ɓe mun sabu ko ɓe fenni kon awwala marra. Bima kaddabu bihi min qabl. Min qabli ko adii an natmisa nde men montata wujuhan geece, yani men wayla ɗe. Fa naruddaha, men rutta ɗe ala adbariha e hoore duburi majje, yani men rutta ɗe ɓaawo majje, men rutta ɗe ka keeferaaku. Aw nal'anahum, ma men huɗa ɓe, kama la'anna, wano men huɗirno ashaaba sabuti, yimɓe nanngunooɓe liƴƴi asewe ɓen. Yani ɓe Allah huɗi ɓen, o waylino ɓe, o watti woɓɓe baaɗi, watti woɓɓe koseeji. Ko non ɓe wuuriri, ɓe hiiki haa ɓe maayi e nder ɗum. Wa kana dhalika amrullah. Yamirooje Allah ɗen dey maf'ulan ko golleteeɗe. Si Allah noddii ma huunde a waɗaali, o wi'i si a waɗaali, o waɗay huunde kaari, o waɗoyay ɗum. Allah ko wi'i kon o waɗay. Inna Allah, Allah la yaghfir. O yaafataako, o hafortaa an yushraka bihi, nde kafidete e makko. O wi'i ɗo, o yaafataako shirku, na wi'eede ma si goɗɗo tuubi e shirku ka aduna ga o laaɓa, ko mo maydi e mum. Yani si neɗɗo yottoyke ka Allah, kullu dhanbin sawfa yaghfiruhu Allah illa shirk. Ɗum woni ko faamete. No gasa junuubu fof Allah yaafo neɗɗo ñande darngal sina shirk. Ko ɗum ɗon o yettike en, o laaɓani fof ka deftere makko. Aayeeje ɗiɗi arooje nder tortor gooto. Surat Nisa. Sino aaya arano o, o aroya yeeso. Neɗɗo si ko shirkaynooɗo, so tuubi, kala bakkaatu ko wannoo, so tuubi, Allah yaafanto mo. Kadna ka. Kono si on tigi geri, on maydi e shirku, ɗum ɗon on Allahu yaafataako, ɗum ɗon, ɗum naatoyta e ley haajaago makko. Wiyataake si Allah no faala yaafoto, si Allah no faala, yani lettay mo, la. Ɓe wi'a shirku la yadkhulu tahta mashi'atillah. Shirku naatataa kañum e ley haajaango Allah. Ko ɗiya bakkaatuuji heddiiɗi fof non. Kala ko yiɗaa goɗɗo no waɗa fof no waawi naatude tahta mashi'atillah. E ley haajaango Allah. Ko wiyete in sha'a azzaba wa in sha'a ghafar. Mo faala o letta joom mum, sabu o waɗii ko o lettirte, haray Allah tooñaama. Mo faala kadi mo waawi mo yaafanaade. Ko ɗum waɗi so o wi'i ko wonaa shirku kon, o wi'i wa yaghfir, ayi. Mo yaafanoo, mo haforana, ma duna dhalika ko hewta shirku kon, liman yasha, ay, wonande mo haaji. Anndi ɗum ɗo woni tahta mashi'atillah. Liman yasha, wonande mo haaji. Na kadi a sikku awa, kala ko waɗɗa jooni sa shirkata tun Allah. O wi ko si mo faalaa goy. Parce que gooto doolataa mo. Wa man yushrik billah, kala kafiduɗo Allah e goɗɗum ka dewal makko. Foti ko ka du'a, foti ko ka kirse. E kala nooneeji dewe ɗen fof, nooneeji dewe ɗen no ɗuuɗi. Kala noone ko wi'aa ɗum ɗo ko dewal rewirteengal Allah, ƴettuɗaa goɗɗo bakindirɗaa Allah e ngal dewal ɗon. On tigi maayi tawi shirkaali ɗum. Tawi on tigi maayi tawi o tuubaali e ɗum. Faqad iftara, haray oo ɗoo pefinike isman, junuubu, aziman, mawɗo. Oo ɗoo ɓuri mawnude e bakkaatuuji ɗi Allah yeddiraa ɗin ka hoore leydi ko shirk. Alam tara, a yi'aali, haa jooni yiltide e yi'ugol al yahuud, ila alladhina, faade ɓe, yuzakkuna anfusahum, ɓe no laɓɓina hoore mum. Al yahuud en darii wi kañum ko ɓiɓɓe Allah, ko yiɗaaɓe makko. Nasaara kadi darii wi ko ɓe ɓiɓɓe Allah, ko ɓe yiɗaaɓe makko. Ɗum ko laɓɓingol hoore mum non, wi'ugol kañum ko ɓiɗɗo Allah, maa ko yiɗaaɗo Allah. Aga faala laɓɓinde hoore maa. An a faala wiide, an on ko a malaaɗo. Ɗum no woodi non e leƴƴi ɗin fof, e piiji ɗin fof. No woodi woɓɓe mantayɓe leñol mum, ma manta maami amu haa faale ma yeetaade ma ɓen kam ko tawoyooɓe ka aljanna woni, kono ɓen ɗon kan. Ta laɓɓin hoore ma, ta laɓɓin kadi ma, wi'u ko nii faamirɗaa fii kaariiji. Yo taw Alla waɗu mo ka sikkuɗaa mo ɗon. Ɗum Nelaaɗo maa ko. Naa ya laɓɓin hay gooto, naa ya laɓɓin kadi hoore ma. Kala ko golluɗaa moƴƴere, ko nde ɗuuɗi wo, ko nde ɗuuɗi, ko ya toro Alla yo jaɓan. Naa ya wi an a malaaɗo. O ɗum way so wi bal ko woni Allahu ko Alla yuzakki laɓɓinta man yashaa'u mo haaji laɓɓinde on. Naa an laɓɓinta, wonaa min. Ko Alla laɓɓinta mo haaji laɓɓinde on. Wala yuzlamuna, yimɓe ɓen tooñataake non fatila, ko fotata e fatil. Fatil ko gaara hunno ka reedu foɗɗere tamaro. Ko kunni wa gaara hunno wiyetee fatil. Yani ko hollugol Alla o tooñataa ko ɓuri fanɗude. Unzur, ndaaru, kayfa yaftaruun, mbaadi no ɓe woni e pefinorde, alallahi, e dow Alla, alkaziba, penaale. Ɓe wi faaminooɓe kañum ko malaaɓe, laɓɓina hoore mum, laɓɓina leñol mum, laɓɓina mazhabu mum, laɓɓina tariqa mum. Ndaari no ɓe woni pefilorde Alla penaale. Wa kafa bihi, ɗum ɗoo tun yonii ɓe, isman, junuubu, mubiinan, feeñuɗo. Alam tara, yi'aali, ila alladhina, faade ɓen no, uutu, okkaaɓe, nasiiban, geɓal, minal kitaabi, ka deftere. Yani ɓe janngi haa ɓe heɓi geɓal e deftere Alla nden ko mawni, janngi no faami. Yu'minuuna, hiɓe gomɗina, bil jibt, ɓe gomɗina mbilew, wa taaguuti, e sanamu. Ɗo Alyahuudu ɓen, Bani Nadir, anndi ko kamɓe yahunoo mooɓoyi heefera e Makka, ɓe yo ɓe ar ɓe waɗa Nelaaɗo en hare Madiina. Ghazwatul Ahzab. Kamɓe yahunoo rerɗini Quraysh, rerɗini Ghatfan, e jokkuɓe ɓe. Ɓe ar ɓe hawtondira e kamɓe Alyahuudu ɓe Nelaaɗo yaltini Madiina ɓen, ɓe ara ɓe fiya Nelaaɗo en, ɓe haɓa julɓe ɓen. Jooni non, heeferaaɓe Makka ɓen wi'i, ɓay ɓe weddodike ɓe kamɓe ɗum feere. Ɓe inni, "Ha, Alyahuudu en wolani en ɗum, kono non Alyahuudu en ko okkaaɓe defte, Muhammad kadi ko okkaaɓe deftere." Taway ko kamɓe ɓuri naɓidude. O wi'i ɗoo en hoolo ko Alyahuudu ɓe wi'i kon, nodden ɓe yo ɓe sujjan sanamuuji men ɗin. Si ɓe sujjanii ɗi, hara en hoolike. Lanndoɗen ɓe kadi enen, rewooɓe sanamu ɓen e Muhammadu, rewoowo Alla gooto on tun, ko hombo ɓuri jokkude diina. Si ɓe wi'i ko enen, hara e ɗoo en anndi ɓe wonde e maɓɓe. Alyahuudu nde, ɓe anndi Quraysh en koye fenaande woni. Ɓe anndi sujjangol sanamu moƴƴa. Kono ɓay ɓe faalaaɓe pooɗude, ɓe haɓoy Nelaaɗo, ɓe ari ɓe waɗi ɗum fof. Ɓe sujjani sanamuuji ɓe waɗi. Ɓe wi'i kadi ko kamɓe Quraysh en ɓuri jokkude goonga e diijuɓe. Ɓe qirritii ɗum. Alla non feli ɓe wi'i, "Yu'minuuna bil jibti." Yani ɓe gomɗina penaale, diina penaale. Wiyetee mbilew. Wa taaguuti, ɓe gomɗina kadi sanamu. Wa yaquluuna, ɓe wi'a kadi, lilladina kafaru, wonande heeferaaɓe rewayɓe sanamu ɓen, ɓen no haa'ulaa'i ko ɓee ɗoo heeferaaɓe ahdaa ɓuri feewude, min alladina, e ɗi ɓen aamanu gomɗini ɓe Nelaaɗo ɓen sabiila laawol. Lewru ndu wani ko ɗanoanki moƴƴa. Tiwano.